Khulumbai kha taukte busono, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taukte busong. Tini haino hai norokni thani phaisa pikwa je Foreigner Act tabuk Bharat hakotorni kaisa siddhanto wnglaikha, abo khuna soni Mongolbar dino Rajya Sabha Lok Sabha o bill pass khainai. Taukte buksong obo belai kheno guruttopurno, NRC ni sai phano kotor tabuk Foreigner Act. Abo agi Congress ni amolo phano khaijakya, abo puila sorkar gothon wngphuru Bharat hakotoro obo hai ain lagu khaijakya, a lagu kotor kotor no belai khai big belai khai nangkukmani kaisa bill, NRC ni sai phano kotor, NRC khai kwbangma uansukna kagoj naina nango, tabuk obo haiya direct no out, detect out khaimano, kuno uanana kwrwi Modi sorkar songni je tabuk sorkar je kaisa step nai tongkha, o bill ni bung norokno ang khe sai khna rwano, The Immigration and Foreigners Bill 2025. Taukte buksong o bill Mongolbar nino pass khlainai. Bo sudu chini kunu state ni chief minister ni yago wnglak o je ain. O ain kendro sorkar swarashtra montri ni yago tongnai o ain. O ain kunu state ni yago yaphar glak, sudu kendro sorkar nainai. Foreigner ni je tabuk bill tisanai, abo borok police no kora ain ri rinai, police rok si romnai tabuk Bangladeshi rokno. Obo hai system khlai tongo. Taukte buksong kok khai kwbangma system no to khainai. Chini Tripura o le wngnai de wngya sai miya. Joto state o hini sai tongo. Tabuk bill si pass wngnai Mongolbar nino. Taukte buksong buini state o khai Delhi ni burung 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 Bangladeshi rohorjagwi tongo. Chini Tripura ni tabuk suk pointo masa phano rohormani nukya kho. Haikhe o bill phai bo rohorjaknai de rohorjakya. Abo sumung. Agini je phaikha abo to rohor de mano, rohor maliya, sai maliya. Kintu tabuk je kwtal khe phainani bagwi, romnani bagwi kaisa bill act slamwi tongo. O bill ni bumung no The Land Foreigners Bill 2025. Obo hai hinwi borok tubui tongkha, norok nukha na mangpili ni bisingtwi. Agi rogo obo hai kunu bill niyom tubjakya. Aboni bagwi obo kwtal khai bill sramlaikha, tabuk pass wngwi ongkharnai Mongolbar dino. Obo sao NRC ni sai phano kotor kok, tei masa phano phai manglak illegal babe, naigarani kaham wngnai, kaham khe naijaknai, tei police ni yago full power rijaknai, obo state ni chief minister ni yago wnglak hinwi koktwma. Haikhe taukte buksong busuk rok twi chini Tripura o phaijakno. Obono belai khe kok sungmung. NRC ni sai phano belai khai kora bill, o je tabuk bill kwtal tubumani. Agi 39 nini 40 rokni act je wngmani aboni sai phano kotor kok tabuk je bill tubumani. Haikhe asa khaio India ni bagwi kaham no step nai tongo, kintu chini Tripura ni sorkar rok abo busuk rok twi kolno je Tripura ni niyom cholimani. Sadharon joto district ni DM rok si nainani dorkar, obo DM rok kunu phano dorkar naiya, kunu sak nangya, abono twino Torit Kanti Chakma no tikhlainani ba bodli khainani, remove khainani bagwi samani Gomoti district ni, kintu nai naimani miya rogo news o borok no khai remove khaiya ba bodli khaiya, transfer khaijakya tei onyaino borok rokno transfer khai tongmani nugo, onyaino district ni DM rokno, IAS rokno borok transfer khaimani nugwi tongo. Haikhe ah jaga Torit Kanti bo guruttopurno hinwi sao Doctor Manik Saha, Bubagra no bo guruttopurno hinwi sao. Kebono no khibinani ya, bini naharmung khai tar mane Bubagra ni sai Torit Kanti kotor wng tongkha. Bo DM phano belai khe kotor wng tongkha. Obo hai kok. Haikhe taukte buksong joto DM office tala rilaina hinwi YTF rok je kaisa press meet khaimani abo busuk jora twi wngno wngya, abo jorao nuknai taukte buksong. Haikhe tabuk norokno ang sai khna rikha kendro o tamo tamo wngwi tong. Kendro o Delhi hindi, West Bengal hindi, Gujarat hindi, Bihar hindi, Jharkhand hindi, Orissa hindi, joto jagani no nini Bangladeshi je illegal babe tongwi tongnai rokno remove khai tongo. Chini Tripura ni masa phano remove khaijakya. Tei tamo nainani tongkho, tei tamo sanani tongkho taukte buksong. Norok tamo uansuk, comments o swidi, tei share khai taukte buksong o video no je mansak. Belai khe uanama singsa, sal phaikhe kwbangma kok sao, kwbangma kaham kaham kok sao, kintu bastobo mungsa samung khaijakya wngwi tongkha. Abo bobo hai khe khainai, chwng Tiprasa bo thansa kwrwi, chwng Tiprasa bo kok mili laiya, chwng Tiprasa se illegal no hamjagwi tongnai tong tongo. Chwng Tiprasa se borokni illegal wanjwi rok bai khe piyang thaisa o mai chalai tong tongo, nok kaisa o khai tong tong lai kho. Hai khe chwng bahai khe chwng kuchung kuchung chini Tripura no safety khai mannai. Abo norok thani sumung yapharkha, norok tamo sanani muchung comments o sadi, tei like khaidi, share khaidi, je mansak share khai joto Tiprasa lukurokno phunuknani khaidi, je educated hinwi je chini Tiprasa tong tongnai, belai khe sijak nujak gyani gun gyani hinwi tong tongnai rok, norok tamo uansuk, norok bo comments khai phaidi, mungsa phano kok samani nukya norokno. At least norok video nukjagwi saimaya khe saimaya social media o, kom se kom norok comments rogo phano norok kok tong rohordi. Haikhe aswk joto norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi jotono nahai nahai khulum phika.